Okay, in short ខាត់ជើងទី1បងអរគុណទៅពីអ្នកមែនទែនដែលបានមកសិភាបងនេះបងឈ្មោះចិន Thomith បង education background របស់បងបញ្ចប់ពី12នៅស្រុកខ្មែរហើយបន្តមកបងទៅរៀននៅអាមេរិកបងរៀន associate degree in business management a bachelor's in political philosophy policy and law ហើយ a master's degree in public policy and leadership សាលាទី1តើទៅមួយ business មករៀននៅ community college Rhode Island សាលាទី2រៀននៅ University of Virginia ហើយទី3 Frank Button of leadership in public policy so ចឹងសំណួរតចង់សួរសួរបងពីតើតើនឹងបបិសាទបានតេតងជាមួយនឹងការលេខលេងឬក៏ managing team ថាបងបានឆ្លងមានបបិសាទឯខ្លះហើយមាន achievement ឯខ្លះនៅក្នុងអាចកាត់ខិតៗបាន Okay a lot ទី1មុននឹងបងជិះទៅអាមេរិកបងចាប់ធ្វើការងារនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយជាមួយនឹងម៉ាក់បងតើទៅជាមួយនឹង business ដែរណាតើទៅជាមួយនឹង sales in products health product មួយចំនួនតែហ្នឹងបងចាំនៅពេលហ្នឹងបងអាយុ18 19ឆ្នាំបងចាប់ផ្ដើមមាន team ប្រហែលជា40នាក់50នាក់ team sales របស់បង so as a young man with the age of 18-19 ហើយក្រុមការងាររបស់បងមានចាប់តាំងពីអាយុ50ឆ្នាំចុះដល់អាយុ17-18ឆ្នាំ so imagine នៅពេលដែលយើងអាយុ18-19ឆ្នាំ experience របស់យើងក៏នៅទីខ្លាំងមែនទេទៅមួយការដឹកនាំហើយជួយទៅវិញបុគ្គលិកនៅក្រុមការងាររបស់យើងក៏មានវ័យច្រើនជាងយើង so that is the one thing that បង have the challenge in leadership ពីព្រោះមនុស្សគាត់មាន perspective ខុសគ្នាគាត់មានអរិយាប័ត្រខុសគ្នាគាត់មាន characteristic ខុសគ្នានៅពេលដែលគាត់ចូលរួមក្រោមការងារជាមួយនឹងយើងហើយក្រោមការដឹកនាំរបស់អ្នកដឹកនាំដែលក្មេងខ្លាំងទៀតហើយពេលហ្នឹងយើងមិនត្រឹមតែក្មេងខ្លាំងទេប៉ុន្តែ inexperience អត់តាមមានបទពិសោធន៍ច្រើនទៀតដូច្នេះកន្លែងហ្នឹងវាជារឿងដែលលំបាកធ្វើមែនទេប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញបង have done a decent job ក្នុងការដឹកនាំឲ្យធ្វើឲ្យ teamអាច achieve sales បានទៅតាមអីដែលពួកយើងបានចង់បានចឹងណាប៉ុន្តែបើសិនជាចង់និយាយលម្អិតហ្នឹងវាច្រើនជាងទៀតទី1ទី2តើទៅមួយនឹងក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនហើយនឹងការងាររបស់ធ្វើមួយចំនួនដែរដូចជាបងក៏មានអង្គការមួយដែលបងមានយើងនិយាយថាអង្គការពាក្យខ្មែរតាមពិតវាជា like a foundation នៅអាមេរិកដែលមានឈ្មោះថា International Youth for Better World យើងផ្ដោតសំខាន់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបណ្ដុះបណ្ដាលជំនាញមនុស្សជាពិសេសគឺ equip young people strategic leaders ហើយនិង social entrepreneurs ហើយនិង change makers ក្នុងសហគមន៍របស់គាត់ហើយនេះការលំបាកទៀតដោយសារតែវាជា multicultural and national organizations foundation ដោយសារ International Youth for Better World បង្កើតនៅអាមេរិកហើយអ្នកចូលរួមក្នុងស្ថាប័នរបស់យើងនឹងមានគ្រប់ជាសាសទាំងអស់រាប់តាំងពី Uganda, Zimbabwe, American, Italy, ខ្មែរយើង so on and so forth ច្រើនទៀតដូច្នេះយើងនឹងថានៅក្នុងការដឹកនាំស្ថាប័នដែលមាន diversities of culture it is difficult ពីព្រោះយើងត្រូវស្វែងយល់ពីពួកគាត់មិនត្រឹមតែជាការយល់ដឹងអំពីការដឹកនាំនៅក្នុងការដឹកនាំរបស់យើងដែលមានក្រុមការងារជាមនុស្សប្រុសនិងមនុស្សស្រីតែប៉ុណ្្នឹងទេមានវ័យខុសគ្នាតែប៉ុណ្្នឹងទេប៉ុន្តែមានភាសាខុសគ្នាមានជំនឿទៅលើសាសនាខុសគ្នាមានគុណតម្លៃទៅលើទស្សនវិជ្ជាខុសៗគ្នា moral values cultural values are all different so that is another challenge ប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញបើយកពាក្យ achievement in short មកដល់ម៉ោងនេះយើងបង្កើតស្ថាប័នរបស់យើងបាន3ឆ្នាំកន្លះហើយយើង have people working from both countries នៅអាមេរិកនិងនៅខ្មែរ so it's cross continent ហើយស្ថាប័នរបស់យើងអ្វីដែលយើងបានសិតជាគោលដៅកន្លងមកក្នុងការ train មនុស្សក្នុងការបង្កើត project ផ្សេងៗនេះបានសម្រេចទាំងអស់ so far so that is another achievement and there are many other things ប៉ុន្តែមានពីរធំៗទៀតដែលបងគិតថាវា significant នៅក្នុងការផ្ដល់ជាបទពិសោធន៍ដល់បងប្អូនមួយទៀតតទៅមួយនឹងកម្មវិធីមួយដែលបងបានបង្កើតឡើងជាមួយនឹងក្រុមការងាររបស់យើងឈ្មោះថា The Best of Mine ជាកម្មវិធី reality TV shows មុនដំបូងគេមកអស់នៅស្រុកខ្មែរ concept ទាំងអស់បង្កើតឡើង from scratch ពីពួកយើងជាកូនខ្មែរទៅហើយជាកម្មវិធីមួយដែលពួកយើង feel so proud to talk about it ដែលបងចង់បញ្ជាក់នោះដោយសារអីតែកន្លងមកយើងដឹងនៅខ្មែរយើង
តាក់ទងមួយនឹងកម្មវិធីកំសាន្តនេះអត់សូវជាមានលក្ខណៈកំសាន្តបែបអប់រំផងទេបើកំសាន្តចំកំសាន្តអប់រំបែបអប់រំហ្មងប៉ុន្តែពួកយើងមាន vision មួយថាយើងចង់ឲ្យមានការ blend in រួមផ្សំបញ្ចូលគ្នាទាំងការកំសាន្តនិងការអប់រំអញ្ចឹងក្នុងនាមពួកយើងជាអ្នកចំនួនក្រោយផងបទពិសោធន៍ផ្នែកទូរទស្សន៍ក៏មិនច្រើនដែរប៉ុន្តែយើងហ៊ានធ្វើវាផ្នែកទី1ដែលបងចង់និយាយអំពីកិច្ចការងារហ្នឹងយើងហ៊ានធ្វើវាយើងត្រូវ gather resource ហើយយើងត្រូវ gather support ពីព្រោះយើងធ្វើការងារនៅក្នុងស្រុករបស់យើងត្រូវការការគ្រប់គ្រងពីរដ្ឋាភិបាលពីស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធមួយចំនួនដែរអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបង្ហាញអំពីចក្ខុវិស័យរបស់យើងហើយនឹងវត្ថុបំណងនៅក្នុងការដែលយើងចង់ធ្វើហ្នឹងវាលំបាកនៅក្នុងការដែលយើង communicate ទៅឲ្យស្ថាប័នផ្សេងៗយល់អំពីវត្ថុបំណងរបស់យើងប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញយើងទទួលបានលទ្ធផលពួកគាត់គ្រប់គ្រងយើងឲ្យធ្វើតែវាលំបាកក្នុងការដឹកនាំដោយសារអីទី1របស់នឹងថ្មីតាមពិតវាមិនថ្មីខ្លាំងរហូតដល់គ្មានអ្នកគេគិតឃើញទេប៉ុន្តែគេអត់ចង់ធ្វើព្រោះអីទី1ពេលដែលគេធ្វើកិច្ចការងារមនុស្សយើងតែតែសម្លឹងមើលប្រយោជន៍ធំប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនជាពិសេសប៉ុន្តែពួកយើងចង់ធ្វើឲ្យជាប្រយោជន៍សម្រាប់សង្គមដូចអញ្ចឹងអត់សូវមានអ្នកចង់ធ្វើក្នុងខាងការអប់រំនោះពីព្រោះវាអត់ចំណេញប៉ុន្តែពួកយើងគិតថាចំណេញពីព្រោះអីនៅពេលដែលសង្គមមួយដែលធ្វើដែលតាមរយៈការដឹកនាំស្ថាប័នរបស់យើង business របស់យើងឬក៏ project របស់យើងចង់ធ្វើទៅមានអតិពលជាវិជ្ជមានទៅលើសង្គមយើងគិតថាវាចំណេញដល់ពួកយើងដែរในក្រៅទៅចឹងណាចឹងយើងដឹកនាំនោះលំបាកមែនទេដោយសារអីកម្មវិធីថ្មីអត់ដែលមានគេធ្វើយើងក៏ដែរធ្វើខ្លួនឯងទៀតក្រុមការងារពីច្រើនក្មេងទាំងអស់ក្មេងខ្លាំងមែនទេបទពិសោធន៍ក៏មិនច្រើនដែរហើយធ្វើកម្មវិធីដែលពេលដែលយើងធ្វើនោះ resource របស់យើងវា limited វាមានកំណត់អញ្ចឹង resource តិចតួចតែយើងចង់ធ្វើរឿងធំប៉ុន្តែយើងធ្វើវាជាទីបញ្ចប់វាបានសម្រេចអញ្ចឹង that is another thing ដែលបងចង់ផ្ដល់ជាបទឲ្យទៅនឹងការដឹកនាំរបស់បងនៅចុងក្រោយ company ដែលបងកំពុងតែ lead ជារៀងរាល់ថ្ងៃនេះគឺ TM that stand for the multimedia ក្រុមហ៊ុនរបស់យើងមកដល់ទៀតហើយថ្មីទៀតហើយយើងចង់សម្បូរការជា start up ទេប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះយើងមានគ្នាជិត20នាក់ហើយយើងមាន outsource របស់យើងច្រើនទៀតបំណងរបស់យើងពេលដែលយើងបង្កើត start up នេះឡើងមកយើងចង់support ទៅលើអីដែលយើងបានធ្វើពីវគ្គមុនតាក់ទងជាមួយ digital marketing យើងចង់បង្កើតជា business ដ៏ពិតប្រាកដមួយដែលចង់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើផ្នែកអប់រំហើយនិងកម្មសាស្ត្រតាមរយៈប្រព័ន្ធ digital media ព្រោះយើងដឹងថាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងthe world has changed technology has conquered the world already and that this is the only most effective way to actually influence the whole society is digital media. So the company is established to become the content powerhouse, the first content powerhouse in Cambodia, and in 10 years to be like a Netflix company in Asia. So we created this, and we have gathered a small group of team. Some are experienced, some are not experienced, but we all share the same visions. We want to have a company in which we can influence the country in the most positive way possible. So that is another challenge in leadership because when you lead a team with a dream, it requires a lot of hard work, sacrifice, understanding, dedications, and many more to accomplish. So far, TM កើតបានជិត1ឆ្នាំហើយ but we are the company which Bong can proudly say we choose the client. Because we know what we give, what we offer will be beneficial not just to our clients, but will also affect the whole economics of Cambodia. So we very proud of that, and we are doing a lot more in terms of production, creations, and innovation. បងមិនបានរៀបរាប់ពី experience របស់បងច្រើនទេចឹងខ្ញុំចង់សរុបមកវិញថាក្នុងការធ្វើការងារទាំងអស់នោះក្នុងខាងមួយណាបងមាន management style ណាមួយឬក៏ strategy ណាមួយដែលបងយកទៅ apply នៅក្នុងការធ្វើ task មួយដូចមួយស្តង់វិញខ្លួនមួយទៀតខាងក្រុមហ៊ុនចឹងបងក៏ជំនាញអា style ពីខ្លួនរបស់បងចឹងអាចបងបង្ហាញ Right, that's a good question. បងគិតថាទី1ពេលដែលយើងដឹកនាំ business ឬក៏ស្ថាប័នណាមួយដូចយើងមានកូនចឹងធ្វើទៅបើតែមនុស្សយើងពេលដែលយើងចង់ធ្វើអីមួយយើងមាន style ខ្លួនឯងណាឧទាហរណ៍យើងមាន style មាន style specific style របស់ខ្លួនឯងក្នុងការដឹកនាំដូចជាឪពុកម្ដាយចឹងគាត់ចូលចិត្តបដៅកូនតាមលក្ខណៈលើសេអ្នកខ្លះចូលចិត្តបដៅកូនតាមបែបទន់ភ្លន់អ្នកខ្លះបដៅកូនតាមបែប
ដូចការខ្លាំងប្រើហិង្សាពីខ្លួនចឹងណាហើយបងធ្លាប់ឮចាស់និយាយថាអូកូនទី1ធ្លាប់អញ្ចឹងទៅឲ្យវាទៅអញ្ចឹងទី2មិនបានធ្វើចឹងអត់ជោគជ័យអត់វាស្ដាប់តាមតែពិតពីព្រោះបងគិតថា business វាមាន nature វាស្ដីមនុស្សចឹងធ្វើទៅបើតែយើងខ្លួនឯងជាអ្នកដឹកនាំស្ថាប័ន2ប៉ុន្តែខ្ញុំឃើញថាស្ថាប័ន2ហ្នឹងមាន nature របស់វាខុសគ្នាអញ្ចឹងបងអត់ rigid បងអត់លុះទៅលើ style នៃការដឹកនាំបងពេកទេបងមើលទៅលើស្ថាប័នវិញលើពេលដែលស្ថាប័ននឹង business នឹងឬក៏ project នឹងវាមាន nature ផ្សេងបងផ្លាស់ប្ដូរឬក៏បត់បែនអេរិយាបថនៃការដឹកនាំរបស់បងទៅតាមស្ថាប័ននីមួយៗជាក់ស្ដែងដូចជា The Battle Online វាគ្រាន់តែជា project ដ៏ធំមួយទេតែវាគឺជា business ធំមួយទេវាជាស្ថាប័នធំមួយអញ្ចឹងបងត្រូវមាន specific certain style of leadership របស់បង apply នៅក្នុង The Battle Online International Youth for Better World is different ពីព្រោះអីវាជាស្ថាប័នមួយដែលភាគច្រើននៃយើងគឺគាត់ volunteers to do it so how do you manage how do you lead the people who are entirely volunteers to help out the communities is different the multimedia everyone get paid more or less but they all get paid so how do you manage them how do you lead them is different in addition to that then the battle of mind International Youth for Better World especially the multimedia means specific goals and visions right so to get there with a different team with a different values with a different purpose បង have to apply different styles ប៉ុន្តែអីដែលបងតែមានសម្រាប់ខ្លួនឯងផ្ទាល់ហ្នឹងសម្រាប់បង style របស់បងមួយគឺបង always remember that you know like here someone somewhere says let's see bon will find out there we talk about the leader which bon can find bon will be very much cho bon play like no not that one authorities the things on the team of people okay right here right this is style of one that one always apply a good leader is a person who takes a little more than his shares of the blame and a little less than the share of the credit right because mostly we nowadays talk about leadership style ក្មេងៗពីច្រើនណាស់តែចាស់ៗគ្នាក៏ដោយយើង talk about successful leaders and every leaders come out and talk good about themselves all the time but to Bong think when things go right Bong think the credit go to the team but when things go wrong it's mostly a part of me because I'm the leader so that's how Bong can stay so harmoniously with the team can make the team feel secure can make the team feel welcome and safe in the environment in which the Bong lead, right? So the team feel it is okay for them to make mistake. It is okay for them to try some things and fail, right? That is a style that Bong ប្រកាន់ខ្ជាប់មិនថានៅក្នុងស្ថាប័នដឹកនាំនេះណាក៏ដោយខ្ញុំគឺវិទ្យាថា leader someone who bring empathy in the team ចឹងទៅធ្វើឲ្យ team នោះគាត់ជឿការងារណា so ខ្ញុំចង់ឲ្យបងថែមចាំទៀតថាក្នុងនាមជា leader មួយចឹងគាត់មានរយខាងដើម្បីធ្វើឲ្យ team នោះ like lead team នោះអាចថាជាadvice មួយទៅអ្នកដទៃទៀតនៅពេលដែលគាត់ lead team នោះ right we can talk about this for hours and hours and hours and there are thousands of books that talk about leadership elements and all of that but one short answer to that is this be the servant right ជាអ្នកដឹកនាំគឺជាអ្នកបម្រើទៅឲ្យក្រុមការងាររបស់យើង right I don't care what position I don't care what do you work in our company I as a leader will serve you in any ways you need right មួយទៀតមិនខ្វល់ថា leader នឹងគាត់ lead នៅក្នុងស្ថាប័នរដ្ឋស្ថាប័នឯកជនក្រុមហ៊ុនតូចក្រុមហ៊ុនធំអង្គការតូចអង្គការធំសមាគមតូចសមាគមធំទេប្រសិនបើអ្នកដឹកនាំមិនប្រកាន់ខ្ជាប់ថាខ្លួនឯងជាអ្នកបម្រើទៅឲ្យស្ថាប័នទាំងមូលមិនមែនជាអ្នកបម្រើទៅឲ្យក្រុមការងាររបស់ខ្លួនឯងទេ that place will eventually collapse
People, yeah, we are put in a place as a leader because people trust us that we will help them, that we will enable them to do their work effectively when they need, right? That's why when we are sitting in the position of a leader, នៅក្នុងស្ថាប័នមួយហ្នឹងបានន័យថាការងារដែលមកដល់លើតុរបស់ leader បានន័យថាការងារហ្នឹងគឺមនុស្សជាច្រើនទៀតដល់ផ្នែកលេខបានមានមកដល់លើតុរបស់ leader, right? ចឹងបើ leaders are take accountability and responsibility ដល់ខ្លួនឯងជាអ្នកបម្រើទៅឲ្យគេការងារទាំងអស់ហ្នឹងទេព្រោះគាត់ជាអត់បានសម្រេចទេ even ការដឹកនាំនៅក្នុងសង្គមក៏ដោយ right យើងដឹងថាអ្នកដឹកនាំដែលបកកាយខ្លាំងគាត់តែដាក់ខ្លួនឯងថាជាអ្នកបម្រើទៅដល់ប្រជាជនជាអ្នកបម្រើទៅដល់មនុស្សនៅក្រៅអវ៉ាត់របស់គាត់អញ្ចឹងនេះគឺជា advice របស់បងទៅឲ្យ leaders ផ្សេងៗទៀតមិនហ៊ានថាជាលើ advice ទាំងស្រុងឬបង is in no position to advise anyone but in my most humble opinion I think to be a good leader is to be a good servant អរគុណច្រើនបងសម្រាប់ឆ្លើយសំណួរនេះហើយខ្ញុំមានសំណួរបន្តទៀតចង់ដឹងថាចង់ប្រៀបធៀបថាពេលមុនបងមាន leadership style មួយតែបងឆ្លងកាត់លើការធ្វើការងារច្រើនចឹងចង់ថាតើបទពិសោធន៍ទាំងអស់នោះអាច change leadership style របស់បងមិនខ្លះ Oh, it changed bonds in a million ways. For the first few times នៅពេលដែលយើងចាប់ដើមមានឱកាសពេលដែលមនុស្សម្នាក់មានឱកាសជាពិសេសបងអត់ផ្ទាល់ from the experience ពេលយើងមានឱកាសដឹកនាំយើងចាប់ដើម feel ចង់ have some ego, right យើងយល់ថាអូយើងបកកាយជាងគេបើទីយើងមកដាក់នៅកន្លែងដឹកនាំហ្នឹងក្នុងស្ថាប័នហ្នឹងបើយើងមិនបកកាយគេមិនដែរ Yes, of course, probably maybe right. But that along the ways of the journey as a leader from different institutions to another, from different projects to another, Bong realized through those experiences it humbles Bong a lot. It teaches Bong that you are not better than anyone in your team. You are not God of that place. You are not someone who is never right. Who is never wrong. And in fact, mostly you were wrong. Mostly you know less, right? For example, the multimedia. I do not know any better than my team, than my video team. They might know a lot better than I am. I'm no any better than my digital marketing manager. He might knows a lot more than I do. I'm no better than one in my design team. They know a lot in the designing task than I do. But for me to be able to sit down here from experience down the road on ហ្នឹងគឺធ្វើបងយល់ថាបង it feels okay and it feels even stronger to admit that you know less than your team, right? So you can learn from them all the time. It also put Bong in a perspective when things go wrong. I chose not to blame and I find solutions to lead the team. មកពីមុនពេលដែលយើងដឹកនាំគេដំបូងពេលយើងមានបញ្ហាអីមួយចំនួននេះ find a way បានខុសអញ្ចឹងចង់ blame team but for now it makes me it might be something wrong with my leadership. I might not have enough knowledge and resource and means to bring for my team to support him or her or them to accomplish their work, to fulfill their work effectively. So I need to do better, I need to serve better, I need to find more solutions for them, I need to offer more for them. So those are some of the styles that Bong wouldn't say change, Bong would say it is an evolution, right? វិជាការវិវត្តនៃភាពជាអ្នកដឹកនាំរបស់យើងពីដំណាក់កាលទៅដំណាក់កាលដែលបងគិតថាវាប្រសើរជាងមុន It is not perfect until now and I don't think it will be perfect anytime soon ប៉ុន្តែបងគិតថាការវិវត្តមួយហ្នឹងវាធ្វើឲ្យបងកាន់តែរីកចម្រើនច្រើនទៅនៅក្នុងការដឹកនាំ and it also makes Bong realize humility, humbleness are very important in leadership. ចង់បន្ថែមទៅថាពេលបងលេខ team មកដល់បងតែងតែលេខក្នុងការលើកការលេខ decision ណាលេខបងពីច្រើន gather information ពី member ទាំងអស់ឬក៏ you have your own idea អីហើយបាន then ថាពួកគាត់ return to it depends ប៉ុន្តែBong is so progressive, right? My philosophy in terms of leadership is progressive and autonomous.
so បងភាគច្រើនបងឲ្យអង្គការទៅ team ទីមួយ yes of course ណាគេគេឲ្យមុនធ្វើអីគឺតែមាន opinion របស់ខ្លួនឯង to be honest right let's state the fact យើងមិនអាចកុហកគេថាអូចង់ស្ដាប់ពី teams and no if we want to do something we must have our own ideas already ហើយគ្រាន់តែមានអ្នកដឹកនាំហើយគាត់បើកចិត្តស្ដាប់ team របស់គាត់និងមិនបើកចិត្តស្ដាប់ team របស់គាត់តែប៉ុណ្្នឹងទេ right ប៉ុន្តែ to stress on that questions បងបញ្ជានៅកិច្ចការងារដែលបង put my own assumption already into that task នៅក្នុងការងារមួយហ្នឹងបង encourage a team របស់បងគាត់ have self autonomous power បានន័យថាគាត់មានសិទ្ធិអត្តភាពស្វ័យយ៉ាងរបស់ខ្លួនឯងបានន័យថានៅក្នុងស្ថាប័ននៅក្នុង department ដែលរបស់គាត់មួយគាត់មានសិទ្ធិនៅក្នុងការ initiate ideas នៅក្នុងការ propose new projects and all of that មក and then បង would gather the whole team ឬក៏ gathers team ដែលពាក់ព័ន្ធហ្នឹងមកជជែកគ្នាហើយស្ដាប់ពួកគាត់មុន right and then បង will then have my own opinions but then through listening to each and every one of them it helps shapes my perspective and approach and solutions toward a certain problems or projects so เป็นมองแบบสถิติมองทางเตะมองเล็กที่หนึ่งมีหรือมาปีค่าเฉพาะเนี่ยปีมีการใช้ก็เอชร็อก right be down to earth be a people leader right បងមិនអាចស្គាល់ Rida by just looking at you from outside ទេបង have to spend time talking to you learn your values, what you value most, what you don't like, what you like, what you prefer, what you don't prefer, right? What you like to eat, what you like to listen, what you like to watch, all of that, right? So, but start with that, of course, it's a time investment in leadership, right? If you don't know each and every one person's and each and every one team members in your team, then you cannot lead them better, lead them good. That's why from a multicultural perspective, Bong had to be exposed to them, right? Bong will not carry because you mean assumption, you mean our own values, Iเป็นเรื่องโชว์ของสามแล้วที่เขาชี้ทางนี้ส่วนสามเป็นเรื่องตื่นในประเทศไทย for example ប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាយើងមានគុណតម្លៃជាជនជាតិខ្មែរមួយហើយទៅដល់ប្រទេសណាក៏ដោយចឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងដាក់ barrier ដាក់របងខ្លួនឯងរៀបរៀងមកឲ្យយើងស្វែងយល់ពីជនជាតិថៃមកឲ្យយើងស្វែងយល់ពីជនជាតិផ្សេងទេដល់ពេលចឹងយើងបាត់បង់ឱកាសនៅក្នុងការស្គាល់គេដែលពិតប្រាកដហើយព្រោះយើងដាក់ពេលដែលយើងចូលទៅគេគេថាអូជនជាតិថៃមកតែចេះហើយ right អញ្ចឹងដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលយើងមានធីមមកពីប្រទេសរុស្ស៊ីប្រទេសបារាំងជនជាតិបារាំងគាត់ egoistic គាត់អត់ស្ដាប់គេនៅពេលដែលយើងមាន assumption ហ្នឹងហើយ presumption ហ្នឹងហើយយើងនឹងអាច expose ទៅគាត់ genuinely បានទេ so ពីបងទៅបង get to know them in persons I don't care where you come from and who you are I want to know you as a person I want to know what you value I want to know what you feel offensive when I speak what feel offensive when I talk and I want to understand what you like and what you feel comfortable so after you expose that it will give you the enough information, not all information, but enough information when you lead, so that you can minimize the mistakes. Not prevent all the mistakes, because as a leader, you will make mistakes regardless and no matter what. But the more you know about your teams, especially the more you know about the culture, the less likely that you will make mistakes. How will you make mistakes? Thì mọi người chắc thà, giờ đang nói sau bây giờ có thể mà yên ở trên chiếc máy, nè bên những miền value miền quân đồng lấy không bị nè thay bạc tờ bóng. មានគុណតម្លៃខុសពីអ្នកខេត្តកំពង់ចាមមានគុណតម្លៃខុសពីខេត្តព្រៃវែងមានតម្លៃខុសៗគ្នាបាត់ហើយនៅក្នុងអ្នកខេត្តបាត់ដំបងមួយទៅមួយក៏ដោយអ្នកនៅខេត្តមានរបៀបរស់នៅមានអត្តចរិតមានអរិយាប័ត្រខុសគ្នាអ្នកនៅតាមស្រុកមួយខុសគ្នាទៀត so we have to learn about it every day អញ្ចឹងពីបងទៅ you have to spend as much as time as possible to understand your team member yeah តែនៅពេលដែល team កាន់តែធំទៅ then you have to learn delegate leaders នីមួយៗឲ្យទៅស្គាល់ប្រព័ន្ធដែរ មួយទៀតថ្ងៃ
nó cứ để tao làm leadership dùng leadership motto mấy cái bông nghỉ nuôi để tao làm copy Mr. John đó Yes. Hai bông viên khô năng tiếp đại bông tăng tại các căn chỗ đang liền thêm Oh. There's a lot. What is it? Let's see. What is one of my favorite people? Okay, here's the thing that pops up to my mind right now. You can take the credits as long as you dare to take the blame and responsibility, right? So that is the leadership model that Bong have. Bong can feel prideful in the things that Bong, when leads the team, accomplish. But at the same time, Bong will not be shy away from the mistakes, from the flaws that Bong have when things happen that doesn't go our way. Yeah. Hai là nó ôi xin người trong khỏi nuôi tại thằng học nhiều xin người nó cứ đầy kia chỉ topic cái discuss như vậy ha are the leader born or made? Wait, say it again. Like are leader made or born? Oh, that's a very good question. Some are born to lead. To be honest, like there are some people are born to lead, but that things puts a lot of people behind. Hay có lấy đôi giờ let's witness it. Nè các bạn mong miền IQល្អmiền Chinល្អគាត់ឆ្លាតហ្មងបើប្រៀបធៀបមួយក្មេងផ្សេងៗđó ប៉ុន្តែដោយសារតែគាត់គិតថាគាត់ born to like to be smart គាត់អត់ខំទេអញ្ចឹងហើយដែលអូនឃើញពីច្រើនអ្នកជោគជ័យនៅក្នុងការដឹកនាំនៅក្នុងការរៀនសូត្រមិនអ្នកដែលមាន intelligence IQ quality ខ្ពស់ទេតែអ្នកដែល work harder អ្នកដែល study harder. Yeah, so I admit that some are born to lead, but it doesn't mean that those are the successful leader. អញ្ចឹង Bong will choose the second, which is yes, leader are made, right? There are some people, let's like for example, like Walt Disney. We might hear his name, right? Walt Disney was not born a smart and creative artist. Walt Disneyอายุดาวผมเปิดใบช้ามาตามที่อ่านมาซ้อมนั่น Nobody believes that he was smart, but now almost every country know Walt Disney from the movie, right? Why? Because he works harder. Leader there are thousands of leaders out there who mostly are made. People who got choose to do that. But that person that God was born to lead high, got work harder yet. That person will be an exceptional, right? So for that opinion alone, Bong just want to encourage, especially you and all young people, maybe try to not focus too much on that opinion, but believe that each and every one of us can be a leader if you want to be. Again, not everyone should be a leader, but everyone can be a leader if one choose to be. Right? You just need to work harder, sacrifice more, study more, spend more time to do the right things, and read more books, meet the right people, coach, and study the skills necessary to become the leader. So those are my opinions toward those opinions. Nhưng mà khi mình còn đây những cái hai leader cứ mấy cái sai nhưng mà khi leader chỉ cho nên quite confident đam má còn creative thôi nhưng tốt vì muốn nhưng sai thì mình bị rồi đấy like I try to improve it. Right. Ở đây thật shy vậy? No. Shy nó xu quan trên một face sầm đùa. Ta được cả cái chứ sầm mấy chia sầm một chút. Okay. Ở con con đây cái này về thì nó mà tính theo những cái những việc ban trở bị tại ở leadership style của con. And really based by your leadership experience and thank you. Aku nak tanya apa?